Tè Bheag a' Ghruffalo le Julia Donaldson is na dealbhan le Axel Scheffler. Thuirt an Gruffalo Mòr fliuch air a shròn nach bu chòir dha Gruffalo beag no mòr a dhol a-steach gu bràth a' choille nan cnò dubh dorcha a' choille, ach a-staigh ann an sin tha luch mhòr ghrànda deiseil gus d' ithe. Thuirt Tè Bheag a' Ghruffalo a h-anail na h-uchd, "Cò ris a tha i coltach, an luch a tha seo? Eil i eagalach grànda, eil i eagalach crost?" Thuirt esan nach robh cuimhne cho math is bu chòir thachas a cheann is thachas a shròn. Tha an luch mhòr ghrànda uabhasach làidir, stiall dh'earball fada gàgach, na sùilean a' lasadh mar an teine, fiasaig biorach na laighe oirre. An oidhche le sneachd 's an Gruff Mòr na chadal, dh'fhairich an tè bheag an tìde cho fada. 'S gu socair, socair air easain na h-uain, rinn i a slighe a-mach às an uaimh. Sneachda trom is gaoth mhòr, ach bha ise gun eagal. 'S an rud mo chreach, chaidh i a-steach dhan a' choille. Agus chunnaic i an uair sin lorgan san t-sneachd. Cò bu leis bha na làraich, cha dèanadh i a-mach. Ach lean i 's gun lean iad, nighean an ànraidh, gu stiall fada de dh'earball. Am b' e seo an luch ghrànda? Mach gun tàinig rud snàigeach le sùilean geal sgìth. Cha tusa an luch ghrànda, gu dearbh cha bhi. 'S e th' annams' ach nathair, 's chan eil fios agam fom shròn. Tha an luch ghrànda aig an abhainn ag ithe cèic Gruffalo. Bha fead aig a' ghaoth agus thòisich an sneachd. Chan eil eagal orm idir, ars an Gruffalo beag bochd. Agus chunnaic i an uair sin làraich san t-sneachd. Cò rinn na sgròban sin? Cha dèanadh i a-mach. Ach lean i 's gun lean i iad a' coiseachd rin taobh, gu ruig e dà shùil dearg suas às a' chraobh. Sìos leis a' chreutair seo le sgread agus sgreuch. Cha robh feusag fo shròn no earball air sgeul. Cha tusa an luch ghrànda, cha bhi 's na tha ro, ach tha i seo an àiteigin ag ithe pie Gruffalo. Gaoth làidir bho thuath le fuachd agus fead. Chan eil eagal orm idir, thuirt an tè bheag. Agus chunnaic i an uair sin làraich an t-sneachd. Cò rinn an fheadhainn seo? Cha dèanadh i a-mach. Ach lean i 's gun lean iad a chridhe na chabhaig, gus na ràinig iad feusag am beul taigh fo thalamh. An sin, nochd beathach beag le sùilean geal cruinn le earball gun fhàgainn an fheusag cho mín. Cha tusa an luch ghrànda, gu dearbh cha bhi. Tha an luch sin fo chraobh ag òl Gruffalo tea. Thuirt an tè bheag, tha fios agam nach bi luch mhòr ghrànda idir san tìr. Tha iad a' tarraing mo chois, tho ro 's tho ri. Ach seo tè an-dràsta, thighinn a-mach às an taigh. Chan eil i idir grànda no mòr sam bith. 'S nach i a bhios blasta ròsta no bruich. Thuirt an luchag bheag, air do shocair, a Ghruffalo, tha caraid an seo agams', is bu chòir dhut a chuimhneachadh, smèideadh mi ris bho ghèig na craobh daraich. Fuamhair mòr agus grànda, chan fhaca tu shamhail. Leig an Gruff beag dhan luchag streap suas dhan a' chraobh. Cha chreid mi seo idir gus am faic mi lem shùil an luch mhòr ghrànda a' spagail an taobh. Stad thusa ort, ars an luchag, gus am faic thu a' bhrùid. Buidhe agus slàn gun èirigh a' ghealach, 's na solas gum facas cùis eagail air a' thalamh. Dè an creutair tha seo, làidir, mòr agus grànda, le feusag bhioranach, earball làn fhàgail. 'S ged nach fhaic mi a shùilean, bheir mise mo ghealladh gun leud mòr agus dearg is a' laghadh mar theine. Ruith an Gruff beag air falbh cho luath ri geàrr, 's bha an luch a' gàireachdainn, cha b' urrainn na b' fheàrr. Ach chunnaic i an uair sin lorg san t-sneachd. Cò bu leis a bha na lorgan, agus cà robh iad a' dol? Agus lean i gun lean i iad gu beul na h-uaimh, far an robh tè bheag a' grufalachadh air chrith leis an fhuaigh. Ach co-dhiù, bha i sàbhailte, rinn i gàire beag fann. 'S bha an Gruffalo mòr fhèin na cadal le srann.